Haia, Lowri dwi a dwi'n dod o Port. Dwi'n meddwl bod fi'n berson reit outgoing, reit byblu a loud. Dwi'n joio cael bod yn thengl, jyst rhan yn cael jyst joio'n hun a dwi'n mynd gorau meddwl am rwy'n arall o hyn. Tape mi a casa, tall, dark and handsome rywsut. Dwi wedi cael det o blaen lle oedd y boi jyst ddim yn deud gair, bron ofn deud yn byd, so dyna sa y det gweitha sy'n fi'n gallu gael. Dwi'n gallu bod reit daring. Os di'r fatha cyfla'n dŵad, na'n just jumpio arno fo os rhaid. Hwna di gweddill i Chris de. Hwna di fatha'r breichiau i fod. Felly, dyna Lowri ar parti trig gweithaf erioed. Ond beth am gyfarfod Gwyndaf sydd yn y brifysgol yng Nghaerfyrddin? Fi yw llywydd y Gymdeithas Gymraeg yn y drindod Dewi Sant yn Gyfyrddin. So mae hwnna'n good chat o blaen am y llaeth. Yn coleg nawr mae cwpl o bobl yn dod lan at fi, ond fi'n ffordd gweud, na sori, joinwch y cyw na. Fi fel flyn, fi fel ci. Sa'n meddwl bod tape rili da fi, jyst os fi'n gweld rhywun fi'n licio, byddwn ni'n mynd draw ati. Ond sa'n meddwl bod tape gyda fi, rili. Fi'n meddwl, lein sydd wedi weithio orau ar Tinder yw, do you want to play Titanic? A mae hi fel, yeah, okay, fine. When I say iceberg, you go down on me. A mwyn wedi gweithio. Oce, symud ymlaen. Beth fysa'r ddau'n licio wneud ar ei det delfrydol? Mynd am dro i rwla bach neis, fatha really picturesque. Bydde siw am ni spa, cael back massage, jacuzzi, hot tub, you name it. Swn i'n licio car rwy'n sy'n rhy, fatha mynd i'r gym yn really amal. Nose, bull ring, fel fan hyn. Silly. Dwi'n meddwl mae di ticio un box jyst bod yn gallu siarad Cymraeg, a wedyn... Coesau. Good coesau. Dwi'n meddwl rili gwybod be i ddisgwyl heddiw yma, ond dwi'n gobeithio bydd o'n byd reit daunting. Sa'n gweud bydd y massive skill o fi. Na, byddai'n siŵr yn serenadau fel yna. Canu, give it a song. Minnau'n godro, titha'n cwcio, byw efo'n gilydd, mae'n ti ar y mynydd dim ond fi. A thi. Oce, symud ymlaen unwaith eto. Heddiw, dyn ni wedi dod ar ddau i Gaerdydd. Tybed beth mae Gwyndaf yn ei ddisgwyl? Sa'n siŵr be fi'n ddisgwyl, really. Just gobeithio bod ni'n farch, really. Llynau fel, na i godi fel hug. Cael eisiau lawr. Neu fyna. Iawn? Hei, diolch. Very good ti? Diolch. Iawn ti? Beth yw Lowri dweud o? Gwyndaf fi. O, ni'n sgwrs ni. A ti? So ti'n coleg? Ynddo, dwi'n neud pharmacy yn Gaerdydd. Pharmacy? Ie, so dwi ar yn rhydydd flwyddyn wan. A fi. Dwi'n aethydio yn drindod. Oce, iawn. Oce, beth ti'n studio? Performio. Oce, iawn. So ti'n deall ac fi? Just to clarify. Ynddo, dwi yn. Neu stopio chdi os dwi'n mynd daeth o fod o ca. Oce, iawn, ymlaen. Cool. Nawr eich bod chi yn nabod eich gilydd yn iawn, does dim angen mynd am fior mewn wine bar romantis. Heddiw byddwch chi'n gwneud beth mae y lle yn gofyn i'ch wneud, sef days. Oh god, oce, iawn. Classic. Classic, yn wir. Ond be di argyffredau cyntaf y ddau? Na, mae Lowri bach neis, as in, first expression fyna ar pharmacy, brainy, neis. Cash. Mae'n weld o boi really neis, a mae'n weld efo digon o sgwrs, so gawn ni weld, gobeithio oedd bob ddim yn iawn. Fi wedi gael gwell? O, na ni. Wel, dwi'n meddwl so well gan eithon ni wedi cael mynd i'r wine bar yn bersonol, ond nawr ni jyst gweld sy'n ma'n mynd a gobeithio hi fydd o ddipyn o laff. Mae dal yn early days, ond sa'n gari fel yna'r lle fydd eisiau bwgod hostel yn yna'r. Hostel? Romantis iawn, Gwyndaf. Amser felly am y der cyntaf. Gan ddefnyddio synnau arbennig, heddiwch byddwch chi'n dychryn aelodau o'r cyhoedd wrth drechan tra'n plygu lawr. Pwy sy'n am fy'n gyntaf? Nes ymlaen ar Der i Garu. Excuse me. Yn gynharach ar Der i Garu, fe wnaethon ni gyfarfod Lowri a Gwyndaf, ac fe gawson nhw wybod beth oedd ei der cyntaf. Gan ddefnyddio synnau arbennig, heddiw byddwch chi'n dychryn aelodau o'r cyhoedd wrth drechan tra'n plygu lawr. Oce. Nice.
Felly, beth sydd yn y bocs? Ce? Pam hwn yn neud? Dwi'n mynd all. So ni'n rhoi hwn, y bwys, fyny hwnna fyna. Dim yn union Gwyndaf. Drwy ddefnyddio'r app Tap and Fat a speaker Bluetooth, dyn ni am i chi rechu'n gyhoeddus. Oh god. Wedi dall y peiriant, mae'r ddau yn sgwtio am dargedau diniwed. Beth yw mae'n ein ar yr un sy'n dod yn y cochen fyny? Ie, ar un yn coch. Be yma? Excuse me, do you happen to have the time on you? Oh, sorry. I don't know if you know where the Millennium Stadium is. This one. Is that you? No. Is that you? Was it? Was that you? Was it? I'm just still out. Oh, God. Ond oedd e'n good ond sy'n Lowri'n gwysgu fe, a o'n i ddim yn gwybod bod i yn. So oedd ti'n cael fwy o reaction gyda ni a nhw, really. Oedd dipyn o laugh, doedd? Good laugh, good laugh. Good icebreaker, dweud. Hai. Fi'n meddwl to, just mynd yn wath neithi. Mynd yn wath neithi, really. Gawn ni weld am hynny. Amser am yr ail dder. Mae dawns bach ar ddêt cyntaf wastad yn hwyl, ond ddim ar stryd, heb music. Dyna fyddwch chi'n ei wneud nesaf. Y dawnsiau gweithaf, allwch chi ei ddechmygu, please. Okay. So ni'n danso ar y stryd. Cywir, a hynny o flaen siopwyr Caerdydd. Dwi'n mynd i wead o lain, dwi Ti'n neud drama? Ie, ond- Perfformio? Drama, dancing, different sport. Mae'n perfformio'n well na dwi'n gallu, dweud. Fi'n meddwl, gathon ni good reactions hwnna. Yn wedi os ti'n mynd i cyfeiriad nhw. Achos os ti'n mynd i cyfeiriad nhw, maen nhw'n gorffan i reaction, really. So, na, ddim yn good. Come on, you can join me, come on. Mae dawnsio Lowri'n y tynnu ychydig o sylw. A tydi Gwyndaf ddim i weld yn hapus am y peth. Lowri. Ni'n mynd am dans, dyma. Yeah. Oh, nice to meet you. Nice to meet you. Thank Cock you. block. We've got a cock block. We have a cock block. Wel, dwi'n doi ni wedi gwneud, ond hwnna ar y gorau ni wedi gwneud. Oedden ni'n cael lot o matebion o bobl oedden nhw weld yn joio. Dwi'n meddwl oedd eich di gwell na ni fi, de? Fi fel yn expert. Na, dim ond gas, mae'n meddwl well moves dwi. As in, got a waltz. Ach, dim i fod i gytuno, de? Na, ond, joio ni, a fe'n sport. Oedden nhw'n hwyl. Lowri'n amlwg wedi anghofio ei bod hi'n licio dynion tôl, dac yn handsome. Erioed wedi gofyn am beint mewn pub, ei yfed ac wedyn rhedeg ei ffwr heb dalu. Wel, dyma fydd y ddau ohonoch chi'n i'w wneud nesa. Oce? Chi'n fod ddifri rydych? Fi ffili dawno peint ddo, so byddai'n am spel. Yr esgusodion yn cychwyn yn barod gan Gwyndaf, ond i mewn yr ddau i dafarn gyfagos. Yeah. Hi, can I have a like a line, please? Have you got Disaronno or Amaretto or something similar? Yeah. No ice, please. Ice makes it colder. Cerddo ni mewn, ordro, ifere a mynd. Ond Do, sai- nes ti jyst yn gadael i do? Na. Ond sa'n meddwl bydden ni'n neud na to. Na, ddim mewn bres. Ni'n mynd neud o eto anytime soon, de. Gyda'r trydydd der wedi ei gwblhau, tybed beth mae Bonnie a Clyde yn ei feddwl ei gilydd. Wel, fatha boi really neis, so na, wedi mynd really da, ni'n meddwl. Gwell na ni'n ddisgwyl, anyway. Na, bach neis. Na, war y teg, ni'n rhywman iawn, so... Na fath o'n i'n becso cyn ni, ond na, ni'n rhywman iawn. Dwi'n ddim os o'n i weld yn gilydd eto, gawn ni just gweld a see how it goes. Sa'n siŵr byddai'n gael mynd date, achos oedd e just... O'n i'n dwi'n nabod yn gilydd fel comfort zones a hyder, so mae'n... Na, mae'n rhywun neis. Cheeky ad ar Facebook, fe. O, cheeky iawn. Digon o amser am un der fach cheeky arall. Fedrwch chi ddim dweud hwyl fawr ydy gilydd heb un der olaf. Snog.
Tongues neu dim tongues? Dim tugs? Diolch yn snog, heb tongues yn ei. Mwyn môr, chi'n wytio fe, chi'n troio fe. O, wel, mae teli i gyd yn mynd i weld e. Gwyndaf Lewis yn torchi ei lewis. Hynna ddigon. Yndi, hen ddigon. Oce, na.